Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Tydzień temu zostałem uwięziony w dziwnym urządzeniu do resuscytacji krążeniowo-oddechowej, ale już jestem na wolności, cały i zdrowy i znowu razem z nami Justyna, piękna Kajra, a my zaczynamy Śląską Karuzelę. W ostatnim odcinku było tak ciekawie, że nie zdążyliśmy przymierzyć tego ciężkiego plecaka ratowniczego. Chciałem się z tym zmierzyć teraz. Bardzo proszę, ostrożnie, powoli, żeby się nic nie uszkodziło, ale można zobaczyć, przekonać się na własnej skórze, ile ten ratownik musi dźwigać na plecach. Czy to jest z pełnym wyposażeniem? Tak, to jest jeden z elementów pełnego wyposażenia, także oprócz tego jeszcze cały strój, narzędzia, hełm na głowie, lampa, także to jest mały procent tego, co ratownik górniczy musi ze sobą mieć. I temperatura, no jest, myślę, że tutaj jest 12 kg pewnie. Tak, takie wagi wahają się właśnie od 12 do 15-16 kg. Czasami przejścia są tak wąskie, że ratownik musi ściągać ten aparat, przeciskać go przed sobą, go przenosić. A to Także- on dlatego taki porysowany cały. Dokładnie tak, dokładnie tak. No bardzo masywny, ale taki musi być, prawda? Taki musi być. Ile godzin ratownik musiał wytrzymać w takim uzbrojeniu? To wszystko zależało, Ile tlenu mu wystarczyło? ile mu wystarczyło tlenów, jakie były warunki pracy, także tych zastępów nigdy nie jest jeden, zawsze jest ich więcej, żeby się ci ratownicy zmieniali, żeby ten ratunek też był bezpieczny dla nich, bo martwy ratownik to żaden ratownik. A powiedz, a tobie nie zdarzyło się na przykład w życiu pomyśleć, że chciałabyś być takim ratownikiem? Nie zdarzyło mi się. Zresztą raz tylko słyszałam o jednej pani górniczce, która chciała być ratowniczką, która przystąpiła do testów, bo to są naprawdę bardzo wyśrubowane testy wytrzymałościowe, które trzeba przejść, żeby takim ratownikiem móc być. Natomiast niestety nie znam zakończenia tej historii, ale chyba żadna górniczka ratowniczką nie została. No to jest po prostu siła fizyczna, prawda? Tutaj też dużą rolę odgrywa. Są kobiety, które bywają silniejsze od mężczyzn. Oczywiście, że tak. Cóż to za ciekawa gablotka? To jest gablota z urządzeniami, które są niezwykle potrzebne, czyli z urządzeniami pomiarowymi, dzięki którym można sprawdzać, jaki jest skład powietrza, czy nie pojawiły się niebezpieczne gazy, jak na przykład metan, jak na przykład dwutlenek węgla, jak na przykład tlenek węgla, bo właśnie od tego stanu atmosfery zależy wszystko, czy górnicy mogą wejść, czy mogą pracować, czy na przykład jak będą mieli te aparaty, no to dadzą radę i będą mogli kontynuować, czy te stężenia są już tak wysokie, że trzeba wszystkich wycofywać, bo może to grozić wybuchem, ponieważ metan w zbyt dużych ilościach, jeżeli się pojawi w kopalnianej atmosferze, to wybucha. Potężny wybuch, fala ognia, a to może być zaczątkiem tego, że pojawi się wybuch pyłu węglowego, czyli kolejna potężna katastrofa, która nie tylko zabija górników, ale też niszczy całą infrastrukturę kopalni. Także dzięki temu można zapobiegać, a nie ładować się w paszczę lwa. A temperatura wybuchu to jest 510 stopni, czego do 600 dochodzi? Nawet do 1000 stopni Celsjusza, nawet powyżej, czyli jakby potem warunki po wybuchu, nawet jeżeli górnik przeżyje tą falę ognia, to bezpośrednie uderzenie, to warunki, jakie potem panują, ta bardzo wysoka temperatura, brak tlenu, bo ten tlen po prostu się wypali, no to tak naprawdę szanse na przeżycie są bardzo, bardzo niewielkie. A powiedz, czy rozwój technologii sprawił, że tych wypadków jest mniej lub że ofiar jest mniej? Tak, jest mniej wypadków, no bo też te wszystkie zasady bezpieczeństwa są większe, są lepsze zabezpieczenia, różne na przykład iskroszczelne obudowy urządzeń, czyli oczywiście dzięki temu, że technika się rozwijała, liczba wypadków spadła, też liczba ofiar spadła, natomiast no w dalszym ciągu jeszcze nie została wyzerowana. Więc mimo wszystko jest to potwornie i piekielnie trudny zawód. Dokładnie tak. A pod nami, powiedz, bo to jest też niezwykłe, że na tej wystawie mamy różne przestrzenie i jedną jest szklana podłoga. I co jest pod spodem? Elementy górniczego wyposażenia, takiego już dużego, czyli obudowy, czyli wózki, wagoniki, natomiast nie takie po prostu, No właśnie, tylko wygięte, zniszczone. po wybuchu.
One są naprawdę po Tak, wybuchu, one te? są po wybuchu i to znowu wydaje się, że te obudowy są takie solidne, Jak z mocne, kartonika, wytrzymałe, nie? a To tutaj tak jakby wygląda. były z plasteliny zrobione, pogniecione, pogniatane, także to też w jakimś tam stopniu obrazuje tą potęgę tej siły wybuchu, że to zmiata wszystko ze swojej drogi, tym bardziej, że ten wybuch idzie w zamkniętym wyrobisku, czyli ta energia nie ma gdzie się rozejść na boki, tylko Jak idzie. pocisk. Dokładnie tak. To jak człowiek przeżyje, to jest jakiś cud w ogóle. Justyno, piękne odznaczenia, a to świadczy o tym, że to faktycznie elita ratownicy. Dokładnie tak. Takim ratownikiem nie jest łatwo zostać. Trzeba mieć odpowiedni staż pracy na kopalni, czyli żaden młodzik, który dopiero co zjechał pod ziemię, nie może takim ratownikiem zostać. Trzeba przejść wyśrubowane testy sprawnościowe. No i potem oczywiście wykazywać się odwagą, nieustraszonością podczas akcji. Naprawdę trzeba wykazać się niesamowitą odwagą, żeby w takich trudnych warunkach, jakie są, kiedy ten człowiek tak naprawdę chciałby uciekać, że jednak się ktoś idzie i pomaga. Jest to ekstremalnie trudne. Tak jest, no tak też się mówi, że ratownicy zawsze idą pod prąd, bo jak właśnie coś się na kopalni wydarzy, no to wszyscy ewakuują się na powierzchnię, natomiast ratownicy wchodzą. zjeżdżają i oni tam wchodzą. No też trzeba pamiętać o tym, że jak akcja się skończy, no to przecież ci ratownicy o tym nie zapominają. To cały czas jest w nich, także olbrzymi hart ducha, żeby potem poradzić sobie, no nierzadko z bardzo ciężkimi sytuacjami, bo zdarza się, że ratują oni swoich kolegów, swoich przyjaciół, którzy gdzieś pod tą ziemią są uwięzieni. Także naprawdę potem ogrom pracy też w sobie, żeby się nie załamać i żeby dalej móc zjeżdżać pod ziemię i dalej pracować. A powiedz, czy górnicy są szkoleni do tego, żeby sobie pomagać nawzajem w Tak, takich sytuacjach? oczywiście, bo czasami te wypadki nie są takie spektakularne, nie o wszystkich mówi się w telewizji, są drobne wypadki, także po prostu górnik musi wiedzieć, że na drugim górniku może polegać. Czyli, że wszyscy muszą mieć jakby już sprecyzowane, bardzo dobrze umiejętności. zrobione umiejętności właśnie także ratownicze. udzielanie pierwszej pomocy przedmedycznej, jakieś opatrunki, jakieś właśnie ta resuscytacja, no to jest obowiązkowo każdy górnik, żeby to on był tą pierwszą linią pomocy, zanim dotrą ratownicy, zanim uda się tego górnika wywieźć na powierzchnię. Jesteśmy na wystawie, która została poświęcona ratownictwu górniczemu, a dokładnie w strefie pamięci, która ma na celu podkreślić wagę tych katastrof i to, że no nie wszyscy górnicy potrafią z nich wyjść cało, nie każdemu się udaje. No i chcieliśmy oddać im należytą cześć, należytą pamięć, tak żeby pamiętać, no jak ciężka to jest praca, jaki to jest olbrzymi wysiłek, no a nierzadko okupiony jest największą ceną. Co kryją te telefony? Chcąc poznać prawdziwe historie opowiedziane przez prawdziwe osoby, przez uczestników różnego rodzaju wypadków, katastrof, można sobie podnieść słuchawkę takiego telefonu, no i właśnie zanurzyć się w opowieść kolejnych osób. I to jest tak naprawdę żywa biblioteka, żywe historie, zero ściemniania, zero uatrakcyjniania opowieści, sama szczera, no często smutna prawda. Prawdziwe głosy ratowników. Prawdziwe głosy ratowników, prawdziwe głosy uczestników akcji ratunkowych, też tych górników, którzy czekali na pomoc. A powiedz, jaka katastrofa na Tobie wywarła takie największe wrażenie, której pamiętasz i która gdzieś taka, no, została w Tobie? No na pewno katastrofa w 2006 roku w kopalni Halemba w Rudzie Śląskiej, gdzie właśnie w wyniku wybuchu metanu, który doprowadził do wybuchu pyłu węglowego, zginęło 23 górników. Najmłodszy z nich miał 21 lat, także to była taka naprawdę katastrofa już czasów współczesnych. Natomiast no, te ostatnie katastrofy, między innymi na Pniówku, no, również pokazały, że w dobie takich nowoczesnych technologii no, dalej one są i dalej górnicy potrafią pod ziemią ginąć. Ale to uważasz, że na przykład powinniśmy nadal ten węgiel wydobywać, czy po prostu przejść na zupełnie odnawialne źródła energii? To są bardzo trudne sprawy, bardzo długie dyskusje, także myślę, że w skrócie no nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, bo węgiel jest potrzebny, Jest potrzebny. a odnawialne źródła energii to też nie jest kwestia chwili, momentu, żeby z dnia na dzień przełączyć się z jednej energii na drugą, także... Mnie najbardziej właśnie przeraża to, że gdzieś, gdzie moglibyśmy korzystać z innych metod, ale ciągle potrzebując starych, nie jesteśmy mimo wszystko zapewnić bezpieczeństwa górnikom, ale to jest tak potwornie ciężka praca. No więc mam nadzieję, że te technologie mimo wszystko będą się nadal rozwijać, żeby tych katastrof było jak najmniej.
A powiedz, ta ściana za nami, co to jest? Ta ściana za nami to są takie największe katastrofy, które w górnictwie były, także można podejść sobie, kliknąć na konkretną datę i wtedy rozwinie się taka krótka historyjka. I że o tym, na ścianę mam dotykać tak, po prostu? ścianę dotknąć dokładnie. O, i pokazuje się, Faktycznie. która kopalnia, tutaj akurat w Walonii, co było powodem tej katastrofy. 262 ofiary śmiertelne. Strasznie dużo. Jeszcze zdjęcia są. O kurczę, super. Co, że tu zamykam i... 58. Makoszowy. Tak, czyli tutaj też 58 zabrzańska rok. kopalnia. 72. 72 ofiary. O. No straszne, bo tych dat jest tutaj bardzo dużo, ale świetny pomysł jednak. Że jak dzieciaki przychodzą, to zawsze mają szansę też... 344 ofiary Wielka w Brytania. Wielkiej Brytanii. Ale zobacz, to wygląda na to, że po prostu na początku dużo więcej osób było pod ziemią, a potem się to... No bo doszły maszyny, prawda? Tak, natomiast no też jakby te zasady bezpieczeństwa były o wiele mniejsze. No BHP w ogóle nie istniało. Jakby zapalono papierosy pod ziemią, fajki, gdzieś oświetlenie to była lampka olejowa z płomieniem ognia niczym nie osłonięta. Nie wiedziano też, że na przykład jest coś takiego jak pył węglowy, że on może wybuchnąć. Także po prostu górnicy, ci inżynierowie nie mieli jeszcze takich możliwości. No i dopiero potem właśnie, nierzadko właśnie bazując na katastrofach i potem na ich analizie dochodzono, co je spowodowało i starano się temu zapobiegać. Tutaj też możemy dowiedzieć się o różnych katastrofach już na całym świecie. Dokładnie tak, bo węgiel nie tylko wydobywany jest w Polsce, ale również w innych zakątkach świata, między innymi w Stanach Zjednoczonych. I tam jest taka jedna kopalnia w miasteczku w stanie Pensylwania, Centralia nazywa się to miasteczko i tam pokłady węgla, jak zapaliły się w 1962 roku, to płoną do dnia dzisiejszego i płonąć będą jeszcze przez kolejne 250 lat. Według szacunków naukowców tyle jest tam tego węgla, hajcło się, zapaliło się i płonie. Miasteczko tak naprawdę się kompletnie wyludniło, jakaś bardzo niewielka liczba mieszkańców. Nie da się tego ugasić. Tam zostało, nie da się ugasić. Zresztą tutaj raz, że i władze stanu, i władze USA rządowe dają bardzo dużą ilość środków na to, żeby jakoś to okiełznać. No niestety nie przynosi to zbyt dobrych skutków. Zresztą to miasteczko było taką inspiracją do stworzenia tej gry komputerowej Silent Hill, bo właśnie gdzieś tam te dymy pożarowe potrafią się wydostawać przez spękania w górotworze, także naprawdę jest to taki mocno postapokaliptyczny obraz. Ale ma się palić to jeszcze przez 250 lat i naprawdę nie ma możliwości ugaszenia w jakikolwiek tego To sposób. są tak duże ilości węgla, które są pod ziemią i jak tylko będzie powietrze, tlen, które dostaje się różnymi właśnie spękaniami z powierzchni, no to się będzie paliło. Dla mnie niewyobrażalne w ogóle. A płytą dzisiejszego odcinka jest Śląskie szlagiery, złota edycja. Są katastrofy, które kończą się szczęśliwie. Całe szczęście tak Prawda? jest i wtedy uda się wyciągnąć żywego górnika, no i wtedy wiadomo, tutaj ratownicy czują się tak naprawdę w 100% spełnieni. I jedną z takich też przykładów na to, że akcja nigdy nie jest bezsensowna, jest rok 1971, kopalnia Rokietnica. Tam właśnie podczas zawalenia się wyrobiska doszło do uwięzienia górników. Jednym z nich był Alojzy Piątek. I Alojzy Piątek miał takie szczęście w nieszczęściu, że podczas tego zawalenia znalazł się w takiej niszy, w której mógł się jakoś tam niewiele, ale mógł się poruszać. Nic go nie przygniotło, nie miał żadnych obrażeń wewnętrznych i pod tą ziemią spędził 158 godzin. Na powierzchni tak naprawdę oprócz żony i ratowników nikt nie wierzył, że on żyje i już dyrektor kopalni gdzieś tam napominał o tym, że może by akcję zakończyć, bo to jest po prostu niemożliwe, żeby ktoś tak długo pod tą ziemią był. Natomiast akcja była kontynuowana.
No i faktycznie udało się go wyciągnąć. No nic złego mu się tam nie stało, no był wycieńczony, był poobijany, no zjadł według tutaj podań sztyl od łopaty drewniany, pasek skórzany. jako dziecko. No i wyciągnęli go na powierzchnię. No i też wiąże się z tym taka trochę śmieszna historia, ponieważ Alojzy Piątek był niesamowitym fanem Górnika Zabrze, czyli naszej zabrzańskiej drużyny piłkarskiej. I jak on był właśnie przysypany, to Górnik Zabrze miał akurat bardzo ważny mecz z Manchesterem City. I jak oni go odkopali, do niego dotarli, to on się nie zapytał jako pierwsze co u żony, czy się na śmierć nie zapłakała za nim, tylko się spytał jak mecz, jak szpil, jak Górnik. To jest miłość do piłki nożnej. I ratownicy wiedzieli, że on przeżył, co przeżył, ale bali się mu powiedzieć, że Górnik przegrał, bo bali się, że tego mógłby nie przeżyć. O kurczę. Ale przepięknie, że macie tutaj w ogóle zdjęcia z tych też właśnie katastrof i że można zobaczyć też te sytuacje. To jest Alojzy tutaj z zasłoniętymi Tak. oczami. Chodziło o to, żeby nie doznał szoku, bo po tak długiej ilości czasu spędzonej w kompletnych ciemnościach ten wzrok po prostu musiał się przyzwyczaić na nowo do światła, także go tak starano się w ten sposób ochronić. Ale wspaniale, że jak dzieciaki przychodzą na wystawy, to że mogą zobaczyć i mieć świadomość tego, z czym to się wszystko wiąże. To jest świetny pomysł. No mam nadzieję, że tłumnie przyjdziecie i sami zwiedzicie, sami zobaczycie, dotkniecie i razem wspólnie będziemy dziękować i ratownikom górniczym, i naszym cudownym górnikom, którzy tak dzielnie pracują i dzięki nim też mamy ciepło w domu. Czy to jest figura świętej Barbary? Dokładnie tak, to jest figura świętej Barbary i w ogóle nie można nie powiedzieć o świętej Barbarze, mówiąc o górnictwie, mówiąc o ratownikach, no bo to właśnie ta święta Barbara nad wszystkim czuwa, pilnuje tych górników, żeby nic złego się im nie stało. No i też górnicy zwracają się do niej z tą prośbą o to, żeby ta się nimi opiekowała i nie pozwoliła, żeby jakieś wypadki się zdarzyły. A dlaczego akurat Barbara? A tutaj legendy są różne. Jedna mówi o tych, że Barbara jak przyjęła chrzest na przełomie III-IV wieku naszej ery, no co oczywiście nie spodobało się ojcu, uciekając przed ojcem schroniła się w górskiej pieczarze, no i przez to właśnie, że pod ziemią szukała schronienia, teraz jest patronką osób, które pod tą ziemią pracują. Ja pamiętam, jak taki górnik na Śląskiej Karuzeli, który nas też tutaj oprowadzał, powiedział, że to jest tak niebezpieczna praca, że w tym zawodzie nie ma górników niewierzących. Troszkę tak jest, tym bardziej, że to pozdrowienie to jest szczęść Boże, czyli nieważne jaka pora dnia, nieważne czy ktoś wierzący, niewierzący, zawsze to szczęść Boże się pozdrawia, się żegna i jest obecne. No a tutaj chyba możemy zobaczyć efekty właśnie takich wybuchów. Potężne siły. Kawał stali po prostu wygięty jak... Wydawałoby się, że są nie do ruszenia te elementy, natomiast no, mówimy tutaj o takich potężnych siłach, że te stojaki, te obudowy no, są niczym i jakby z modeliny poskręcane, jakby taka zabawka dziecięca. Także potężna moc. Justyno, jestem pełen podziwu dla Twojej wiedzy i pięknie Ci dziękujemy za to, że zabrałaś nas i widzów Śląskiej Karuzeli w tę ciekawą podróż. Chciałem Cię zapytać, ile kosztuje bilet tutaj, jeżeli ktoś chciałby przyjść? Bilet jest bezpłatny, nie potrzeba rezerwacji, nie potrzeba tak naprawdę przewodnika i od wtorku do niedzieli można przyjść i między innymi wystawę o ratownictwie górniczym zwiedzić, także serdecznie polecam, bo naprawdę warto doświadczyć, przeżyć tego wszystkiego na własnej skórze. Pięknie Ci dziękujemy, a my widzimy się z Państwem już za tydzień. Do zobaczenia.